Hai mam, malam ini aku bikin kue nastar nih mam Ini kue kering nastar enak dan ini cocok untuk yang gak terlalu suka yang lumer ya mam Ini bisa jadi ide jualan dan dalam satu resep ini menghasilkan 3 toples nastar mam Oke mam, tonton videonya sampai habis dan jangan lupa klik tombol subscribe Nah langkah yang pertama di sini ada gula halus Selanjutnya di sini ada margarin atau gunakan butter, boleh juga di mix ya mam Nah, ini akan aku kocok dengan kecepatan yang paling rendah aja hingga tercampur rata dan hingga lembut, ya, Mam. Nah, ini sudah seperti ini. Sekarang akan aku tuangkan telur, ya. Kemudian kocok lagi hingga tercampur rata aja, oh ya, Mam. Untuk resep lengkapnya, sudah aku tulis di deskripsi box di bawah dan juga di video ini. Nah, Mam, ini sudah seperti ini, sudah tercampur rata. Selanjutnya, ini akan aku tuangkan untuk tepung maizena. Kemudian dikocok lagi hingga tercampur rata. Di sini aku tetap gunakan speed yang paling rendah, speed 1. Supaya tepung juga nggak nyiprat kemana-mana ya, Mam. Atau boleh juga menggunakan spatula aja. Nah, ini sekarang akan aku tuangkan untuk tepung terigunya ya, Mam. Tetap kocok dengan kecepatan yang paling rendah. Atau boleh juga gunakan spatula. Kocok hingga tercampur rata. Boleh juga dengan bantuan tangan, ya, Mam. Nah, ini sekarang akan aku bentuk uh, untuk bulatan-bulatannya, sesuaikan dengan selera dan kebutuhan aja. Oh, ya, Mam, untuk membentuk kue nastar itu sesuaikan dengan selera aja, tidak harus sama. Dan ini boleh juga menggunakan cetakan kue nastar, ya, Mam. Oke, Mam, ini sudah selesai. Aku bulatkan seperti ini. Ini simple aja, cara yang paling simple panggang dengan suhu 150 derajat Celcius selama kurang lebih 15 menit. Oh ya, Mam, ini yang pertama sudah aku oven selama sekitar 15 menit dan ini aku keluarkan lagi untuk aku beri bahan olesan ya, Mam. Dan ini sudah dioles semuanya, sekarang akan aku oven lagi hingga kuning kecoklatan, keemasan. Sesuaikan dengan selera aja. Nah, Mam, ini sudah selesai. Ini akan aku dinginkan dulu, kemudian baru akan aku susun ke dalam toples ya, Mam. Oke, Mam, sekian video kue kering nastar hari ini dari aku. Semoga bermanfaat. Jangan lupa klik tombol subscribe, like, share, dan nyalakan lonceng notifikasinya supaya nggak ketinggalan video menarik lainnya dari Wanda Ismail. Terima kasih. Dadah!